Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha 5 kg ojon karphu a pukhrini romwi songwi chanani hinwi ekdom gono khai bwtwi kwrwi khe songwi chana hinwi uansukha. Hwnkhe norok ani video no paisak norok nai tongdi, hwnkhe norok buji manano bahai khe kothok khe khlai chai man. Tabuk ano bophor thegwi rabai gerena poriskar khe bophor thegwi. Nahadi rabai mani yagulo kaham khe suka suwi nai baki no khe ang tisai tonikha tabuk soi bophon songnai. Aboni bagwi baji nanai kisa baji oi bo thogo a kotor bahan hwnkha khe hai phano, baji nanai kisa, bajiwi songnai ang tini. Hwnkhe moso rwkha, swtwi rwkha, som rwkha, tabuk thok kuphur kisa rwi rwnai ang, norok nangkha hwnkhe thok kwchak rwui phano buldi. Omo hai khe bulwi, seri chakha hwnkhe a baja bisingo moso rok habwi som swtwi rok hapkha hwnkhe belai no thogo. Baja seri phano chadi, haiya khe mui songwi phano chadi, obo hai khe seri chakhe belai no thogo. Nahadi, abono poriskar khe jotono phnangwi bulbainai. A kotor bahan bai sida budul budul kwrak kwrak wngwi tongo, mangso hai se wngwi tongo nahadi. Obono kaham khe bulbainai, tak bulwi bono 15 minute rest tonwi tongnai, bisingo som mosorok hamnani bagwi tabuk rest tonwi tongnai 15 minute. 15 minute rest tongmani yagulo tabuk ang ready khaikha piyaj, hasing, risu, moso kwthang jotono ang suwi hulnani bagwi ready khaikha, tabuk bono hulnai. Nahadi oro se hulnai moso kwthang rwnai puila, omoni pore khaino ang hasing ri rwkha. Hasing rwmani yagulo risum rwkha, risum rwbaimani yagulo tabuk piyaj rwnai. Piyaj thaisa kotormano ang helepmani obono ri rwnai, tak twi kisa rwui bono hulchinai. Hwnkhe tabuk a bajinai karaio thokbo tongkha ba, ang a bajinai tabuk. Twrwk twrwk khai rwdi, hwnkhe sago thok rok rwcharnai se aboni bagwi. Hwnkhe, twrwk twrwk khai rwkha, tabuk tei kaisa rwnai, kaitham no rwnai, kotor kotor, bophon ba, bisi kwbang rwya. Hwnkhe nahadi kwchak kwchak khai, tikhlai sinai, kwchak kwchak wngkha aswk bo muphunya, chaksi chaksi khe ang tikhlai sinai. Nahadi obono bo, nahadi bwswk kwchak kwchak khe naithok kha o, naithokmani karon khe mosorok rwmani bagwi, naithok nabo naithok, aswkno kobo kothok, obo hai khe kwchak kwchak khai naithok naithok khe serwi tikhlai baikha. Tabuk tei phontam tongmano bo haino hai, oro bo twrwk twrwk khai ang bajinai, nahadi mo hai khe ri rwkha. Omo hai khe bajiwi bono bo haino hai kwchak kwchak khe tikhlai bai sinai. Tikhlai bai mani yagulo ang o thogo no mui songna hinwi tejpata kaisa ri rwkha, ampore dalchini ri rwkha, ampore elaichi, long, gulmoris no bo kisa ri rwkha. Elaichi no asta ta rwdi, kisa swkagwi rwdi, hwnkhe phati nai se. Hwnkhe abono mosla bahai, asta mosla bahai phai tongkha, hwnkhe tabuk asta jira no bo kisa ri rwnai. Asta jira bo motomwi chaksi chaksi wngwi motomwi phaikha, hwnkhe ang o jorao piyaj thaisa ri rwnai. Ang piyaj bo thaisa hulkha, thaisa khe kuchi kuchi khe rawi rwkha. Motoma jip jip wng tongkha piyaj bahai bai mosla bahai. Hwnkhe tabuk chaksi chaksi wngwi hai khe ekdom kwchak kwchak khaiya. Chaksi chaksi wngwi hai kheno ang o moso hulmani hasing, moso, risum, tarpore piyaj hulmani obono ri rwkha o jorao. Obono bo kaham khe mix khainai tabuk nahadi, kaham khe thok bai mix khainai. Kaisa norokni thani koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango. Aswkno hambai. Nahadi mosla rokni bo, mosla rwbai mani twi rok ran baikha, thok rok kasa baikha, o jorao ang tabuk, swtwi ek chamuch rwi rwnai, powder mosla rok rwbai sinai, tampore jira ek chamuch rwi rwkha, jira powder, tarpore moso kwthwi guri ek chamuch rwi rwkha, ampore doina powder bo rwi rwkha ek chamuch, Kashmiri moso guri no kisa rwi rwkha, ampore tabuk kolnai. Kaham khe haino hai mix khainai powder mosla no bo kolwi kaham khe bono mix khainai. Ekdom kwchak kwchak khlai mix khainai. Nahadi kwchak kwchak wngkha, thok rok kasa baikha, mosla rok sramno suru wngkha, hwnkhe tabuk tomato no ang grinder o paste khaina mani abono rwi rwsinai tomato thaibrwi no. Hwnkhe obono kaham khe kolnai, obo bo haino mosla bai kaham khe bulnai. Obo hai khe no kaham khe bulnai, omo hai khe tomato simi no aa bai boko bai khai chakha hwnkhe belai no thogo tomato bai chakha hwnkhe. Hwnkhe tabuk ang tomato rwbaimani ang norok hwn tongkhana tamo som khe riyakho hwnwi tabuk som rwnai. Tomato rwui kaham khe kolbaikha, tabuk som rwnai, som rwkha hwnkhe tomato rwbai som rwkha hwnkhe taratari tomato goliui bini bwsakni bwtwi rano. Som 2 chamuch rwmani yagulo ang chini ada chamuch rwi rwkha tomato no balance khainani bagwi. Hwnkhe chini rok rwya hwnkhe kisa phano chini rwya hwnkhe tomato mane chaui thokya hai wngo aboni bagwi. Tabuk kaham khe kutuk rwui tomato ni bwsakni bwtwi rok nongkhorkha, nahadi gono khlainai, nahadi thoka saka tomato bwtwi rok ranbaikha, nahadi srapung srapung wngkha. O jorao tabuk mui bwtwi ri risinai, ang twi thanda nono rwkha, norok nangkhe twi kutung phano rwdi. Ojon khai mui bwtwi ri rwkha, tabuk bono kutuk rwnai, bugal bugal khe kutugwi haimani yagulo se ang aa rwnai, tabuk kaham khe kolwi ri rwkha, tabuk kutuk rwnai bono. Bugal bugal khe kutugwi phaikha, tabuk khe twrwk twrwk khe aa rwsinai. Oro bo nahadi, mo hai khe twrwk twrwk khe aa rwi rwkha. Aa rwui kaham khe kutuk rwnai bono, ekdom aa bising rogo bo o mosla bwtwi rok hapna nango, hwnkhe teibo thoknani bagwi. Nahadi mo hai khe kutuk rwi rwkha, ekdom bugal bugal khe kutuk rwui bwtwi phwrannai. Nahadi ekdom gono se wngwi hai khe norokno ang khokchai phunukgano. Nahadi bwtwi ekdom gono wngkha, obo thanda kha hwnkhe teibo gono wngwi thanai. Ekdom tomato bai simi amtwi hai khe chakha hwnkhe belai no thogo. Nahadi hor bo off khlai rwkha, mui munkha, ready wngkha, ekdom gono wngkha, obo thanda kha hwnkhe teibo gonoi thanai, norokno ang kolwi phunukgano. Nahadi bwswk gravy wngkha. Kha khaio norok buji mankhana hwnwi, tinini bagwi swngna swtwng taisa norok bai malai phinai haino hai next video o.